I-EFF siyayibulela ngalento yenzayo ba ilwela umhlaba ubuyele ebantwini bawo. Siyayibulela loo nto leyo mabangayiyeki. Bayenze umhlaba ubuyele kuthi. I-right le nto bayenzayo. Kodwa ingase bangabayeki nabo baseshembe, aba bakhonza eshembe, mabangabayeki. Umhlaba siwufuna namahlathi wawo. Asiwufuna umhlaba ohamba wodwa, sifuna nehlathi uze nehlathi lawo. Abantu baseshembe mabasuke emahlathini. Sidikwe yiloo nto leyo. Umhlaba siwufuna uhambe namahlathi wawo nemithi yakhona. Mabasuke abantu baseshembe ehlathini, sifuna umhlaba wethu nehlathi. Mabasuke abantu baseshembe, siyawufuna lo mhlaba, mawubuye umhlaba wethu nehlathi lakhona. Abantu baseshembe nabo i-EFF mayingabayeki basuse emahlathini. Babone uba bazokhonzela phi. Sifuna umhlaba wethu namahlathi wawo. Abelungu zange bathathe umhlaba wodwa, baba amabhulu athathe umhlaba neenkomo nemfuyo yethu. Sifuna yonke loo nto leyo. Bafika baqhatha abantu phaa e-Eastern Cape, babanike izipili. Umntu xa ebona isipili anikise ngeenkomo zakhe. Siyazifuna ezo nkomo ezo, sizibuyisa izipili zabo neebhayibhile zabo. Izipili zakhe umntu sizomnika, sifika simnika isipili sakhe, sithathe iinkomo zethu. Isipili esiyi-1 sequantum ziinkomo eziyi-10. Isipili esiyi-1 se-Uno iinkomo eziyi-5. Sifuna iinkomo zethu i-EFF. Please sicela niqhubeke niyibambe kanjalo. Abantu baseshembe basuke ehlathini bona. Sifuna emahlathi wethu nomhlaba wabo. Sizuyimela lo.